Ahee vaseketeri va mina King Sigabeni loyi nga emalini i King Sigabeni na valandzeri va Lathela kumbe valandzeri va Munghana Lonene hi rhandza ku khensa nkarhi lowu nga wu kuma na hina ku va xiximiwile mi hi nyika this opportunity ya ku hi ta perform ka Lathela hi swi teka swi swa nkoka evuton'wini bya hina hi khensa ku recognize-iwa a ni fambi ntirhwani ni famba na mathebula ka swichayachaya swa hina ni na producer ya mina which is Prayer Siboyi ni na Sister Tekani na Ntando Makhubela hi vona va nga ta nghena va hi cinela so hi kombela mi tiphina hi tinsimu leti nga ta mi nyika tona risimu leri nga ta ri ba sweswinyana ri mi tshama mbilwini risimu leri ri ku you are the one story in my heart you are the one who can my feelings byela murhandziwa wa wena ku hi wena ntsena u nga embilwini ya mina tshama mbilwini ya mina wu papa u nga suki so hi kombela mi tiphina hi tona risimu leti hi ta sungula hi tshama mbilwini kombela mi tiphina hi ngoma
Okay, right, ikhensi swinene ikhensile risimu leri nga ta ri tlanga sweswi ri pressa volume ya rirhandzu loko u lo twisisa swa ku loko rhandza nkata pressa loko yo chela hi xipunu chela hi foxolo ri pressa volume ya rirhandzu nkata inkomu tiphineni. Khensile ntando khensile risimu leri taka sweswi ri undzi tiyiserile loko mo tshika kahle vanhu lava nga aka mimiti vulo aka hi ku tiyiselana van'wani loko n'wi vutisa ku wa u tshamela vukatini to ku byela ku ni tshame hi mhaka vana un'wana loko n'wi vutisa ku wa u tshamela vukatini i to ku byela ku ni tshame hi ku ka swa tika ni nge tlheleli no tlhelela vana va nga va hlupheka se ku ta risimu loko u ndzi tiyiserile murhandziwa ni famba na kaya ni nga vuyi mara u ndzi tiyisela u ndzi tiyiserile mwana wa swihlangi swa mina u ndzi tiyiserile. Okay, it goes like this. One
komba rona ku ntisela ka wena hi swo swi endla ku ni wanuna namuntlha danke murhandzini inkomu risimu leri ra khumba swinene tsandzeka loko ni rimbelela mucatwini a Venda vanhu va rila so inkomu khensile ya ta vuyelela. Thank you very much Munghana Lonene, thank you Lathela hi khensile swinene se hi le ku fambeni mara hi nge fambi ntsena hi famba hi n'wana wa makhelwane a ni ri ma swi vona le makaya va ku n'wana loyi wa nga ku fana na makhelwane hayi i tekele sirha xikaveni ku ve xikaveni a nga fani na yena makhalabye wa swi tiva ku hayi n'wana loyi a wa kona wa makhelwane se ku boha ku n'wana wa makhelwane ni rhandza ku khensa swinene loko ya famba ni vula swona ku I salute you ni khensile Munghana Lonene ni khensile vaseketeri va xikaveni those are voting for me ka awards leti nga kona ta Mpumalanga Awards. Thank you guys ni khensile na n'we hinkwenu ni nga tiveki mi supportaku from vanhu va kusuka eMpumalanga, Limpopo, Gauteng, KZN, Mozambique na Zimbabwe. Ni rhandza ku khensa swinene risimu leri hi fambaka hi rona ri ri n'wana wa makhelwane n'wana wa makhelwane u ti ba xifuva la mutini ku tswale tyaka kasi a wu se kurisa muti u hayi lo khoma vana va makhelwane n'wana wa makhelwane. Siku rin'wana ni vuya eka Joni va bava ni xavile movha wa ku xonga ni xavile movha wa ku xonga majama va tiva va voho va rhandza mimovha a va fana va tiva va voho va rhandza mimovha xipombi i tlangela mavhele ku fika sa dlaya vumisini xipombi i tlangela mavhele
xifunga